Rostomili, wyrządzę wam teraz taką pogodkę o tym, że w chałupie ludzie umierają. Bo starzy ludzie dyski prawili, co by nie siedzieć w chałupie, a wyjść na pole, do pola, kansik baj do lasa, albo aspoń do chlywa, gowić poodbywać, bo w chałupie ludzie umierają. Tuż wam wyrządzym, jako to było z jedną Helenką, co za diabła z chałupy nie chciała wyjść. Boła się baba wirusa, tuż pierzinę a zogłowek przeniosła do drugiej izby, bo się boła, że ją chłop czymsikej zarazi. Było to na koniec lutego, kiedy najwięcej ludzi było niemocnych na grypę. Każdy drugi miał grymę, kucką, kichą, a ludzie po kapsach nosili mokre sznuptychle, bo furt im z nosa kapało. Chłopot Heli, Józef, ten się zaś nie był niimocy. Każdy dzień od rana do wieczora kańsik coś i kole chałupy robił. Rano jak stanął, pierwsze co, to pił sztamperle gorzołki. Był już na pędzyi, tuż czasem se mógł dać a i dwie. Potem śniodą, rozjadł wajecznicę, albo wajca, albo kąsek wursztu, a wszystko pogryzał cebulą a knoblochem. We szpajsce tego miał godnie nawieszane, bo łyńskiego roku tym zasadził pół zoguna. Potem się oblyk, szał poodbywać, zaczął się a i podziwać do synka na wnuki. A Hela, ta furt w izbie siedziała, bo przeca w gazetach pisali, co by ludzie zostali w chałupach, bo wirus lato je jakiś i gorszy, a doktorzy sami nie wiedzą, co to je. W chałupie se wszystko porobiła, poukludzała, chłopu obiad uważyła, ale chnet szła do izby, a zawierała dwierze, co by ją wirus nie naszł. A Józef gonił po dziedzinie. Do konzumu jechał na kole po chleb. Potem się stawił do gospody, kano wypił 2 wartki z chłopami, a na koniec jeszcze do brata w los na plac. Z fotrem przerządził, a nie puścili go, pokiel nie wypił sztampelli na zdrowie. Kaj przyszł, to wszyscy kichali, kuckali, a smarkali w sznuptychle. W chałupie Józef już miał na blasze obiad naważony, zjadł, a szał se legnąć do legiera, aspoń na pół godziny. Hela siedziała przy oknie, we swojej izbie, a furt rzekała, co by ten wirus ją nie dopadł. Wieczór po wieczerzy chłop wziął ze szpajski cebulę, pokrył na talerz, a wziął ku swojemu legierze. Hela nadawała, że to smerdzi, ale Józef wiedział, co robi. Zaszł jeszcze do kuchyni, rozpuczył knobloch, dał na gazetę, a pokład na dłaszce. Za parę dni Hela zaczęła kuckać, a smarkać. Józefowi nic. Furt gonił jak ze sraczką. Baba se kozała zadzwonić po doktora. Doktor przyjechał, a babę pobadał. No darmo, wirus. Hela ręce złożyła, a prawi. Tuż jako, Jorzech ani z chałupy nie wylazowała, a Jerzech ni mocno, a ten mój stary pierun po dziedzinie goni, a nic mu nie ma. A doktor i prawi. Paniczko, bo z tymi nowymi wirusami je tak, że lepszy między ludzi iść, a go dostać, bo w ten czas organizm wie, z czym musi bojować. Tymu waszemu chłopu ani nie kapło z nosa, a wyście siedzieli w chałupie, tuż pieron wlazł przez okno z luftem, a chnet was zaraził. Tuż ale przeca jadłach witaminy, a jakiś cetle. Paniczko, najlepsze cebula a knobloch. Trzeba wyjść do pola, a podychać se luftem. Poodbywać babucie, kury, a kaczyce. Ząść se na zogony, wymierzyć kany, będziecie ziemnioki sadzić. Nie śmicie być doma, bo w chałupie ludzie umierają. Wirusy się tej cebula a knoblocha boją jak czert wody. Józef się dziwał z boku, a już miał na talerzu nakrotą cebulę, a na gazecie knobloch, kiedy babie styrczył pod legier. Usmarkanej Heli na drugi dzień do teju z miodem, a z cytruną. Baba pośniadała, wygrzała się pod pierziną, a w południe już ważyła obiad. Józef doktorowi zaniósł miech cebuli, a knoblocha. Będzie mu kapkę smerdzieć w chałupie, ale aspoń tego wirusa zabije. A Hela już wie, że nie śmi się w izbie zawierać, ani w chałupie, bo przeca w chałupie ludzie umierają. Rostomili, tutaj macie po jednej, a po drugiej stronie takie obrazki. Na jednym obrazku jest taka pytka, o co byście subskrybowali mój kanał, a na drugim obrazku jest film, co się wam można będzie podobał. Dziękuję pięknie.